ta sils el mo er kid el rokui a re Belau el kmo sebeched el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC. E kid el rokui a medengei el uasei ng mo er ngii a sengkio er a beluu er a Belau er chelecha el me 13 el kebesengil a 15 el ureor. Lomerek a rokui el a filing me a rokui me a Lentcer Basilius. A ta er tirke el teua el chad er a Belau el locha ngklir e semeriar el mo remurt el mo er sel mle kingellel a Senator Akitaya. Kid el rokui a medengei el uasei a Mister Basilius a bekord el 12 el rak el omtechei er a beluu er a Melekeok. El mla er a House of Delegate. E dirrek el mla chedal a betok el mekekerei el chad er a beluu er a Belau, e chad er a siobai. E mla lmuut el odersii a ngklel e ng semeriar el mo remurt el mo omtechei er a chad er a Belau el rokui el kirel a chelecha el mei el 2 el rak er a Senate. Me ak nguu tia el techall e Lentcer e kmal mereng a sulem el soam el kuk ousbech er kemam. Kemam tia kid a ngar er a uldesuam. Aki melatk el uasei bo lsebeched el rullii a olkiung el buai el sebechir a rechad el semeriar el mo er a tekoi el buai. El di mer tiang me kede chedecheduch e a Belau el rokir a orrenges. E mesa aike el osengem me a uldesuem el kirel a beluu er a Belau. Me ng mo sebechir el melilt er a chad el oumera er ngii el mo er aika el kingall. Me ng ungil a rengmam er kau el mo sebechem el kuk oumera er a uaisei el uldasu. E ak medengei el uasei a chad er a Belau el rokui a mo omes er tia el program er kau. Nguu tia el techall el ouchais er kid el rokui el uasei ng mla er ngii a omelemolem er chelecha el sils. Elii. Er a number er a rechad el mo remurt el mo er a Senate. Mister Basilius a mo number 2. Number 2 er a ballot. Kmal mesulang el me ousbech er kemam e diak kluut el melai a belok er a betok el temem. Me bai kudesiu a olkiung el mer kau me mstart el mengedecheduch. E kuk klengar er ngii a soak el oker e. Uaisei. E de chedecheduch el teru er chelecha el temem bo lsebeched er a rechad er a Belau el mo medengelii el chad a Lentcer Basilius. Uaisei. Kmal mesulang a olkiung er a Belau. Kmal mesulang e Udelei Uaraidung, ak kmal olturk er kau e di bo kulker er kau el di ioel. Bo le uaisei. Diak el ngerang chetik el turk el tiang. Diak, kmal mesulang. E osisiu el taem e Udelei Ioel, ngak a mlo meoud el me tuobed er a TV. Mle ng ak mlo merael el oldingel a obliil, el oldingel er a rechad e omes er a rechad. E olius er ngak el kmo ak mo remurt e dirrek el orreked a chimorir a rechad. Ng di me ak oureng a sulir tirke kid el chad el dirrek el blo kdum er a blirir. E dirrek el oureng a sulir el mlo sebechir el welcome er ngak e kuk mesekak e kuk mung a sesei el tekingir me a cheldechedechir el mer ngak me ng ngar er ngii a ultebengall er a uldesuek el kuk kirel aike kid el dersta el cheldecheduch me a dersta el ongit el kuk mle er ngak er se er a kurael el oldingel a obliil. E osisiu el taem e ng soak el nguu tia el techall e kede ngar er a beluu er Oreor e Udelei, e Ioel, me e kau a dirrek el ta er a kmal mesisiich el rubak er Oreor. Ak mo osus er a Ibedul me a Reklai, e dirrek el mo osus er a Bilung me a Ebil Reklai, me a rokui el rubekul Belau me a remechesil Belau. E dirrek el mo osus el mo er a rokui el chad er a kabelment, tokuni a president er kid me a reministers er ngii me a rechad er a Olbiil er a Kelulau er a House me a Senate el dirrek. Me a rechad er a beluu er a Belau el rokui. E Udelei Ioel, tia kid. E ngak a kmal di mo bleketakl el kede kadecheduch. Tia el special election a mlo ngar er ngii le ng mlo dibus a chetengakl el Senator Francis Akitaya. El dirrek el kmal le betok a ureor el ruruul. E ka medengei ke dirrek el mla er a Olbiil er a 8 el Olbiil me a 9 me ngak me ak dirrek el mla er sei. A committee el kulungerachel er ngii er a House a dirrek el di osisiu el committee me a Senator Akitaya. Me ng mle kaiuiuul aika el tekoi er a dengki, me a tekoi er a ureor er a communication, me aika a dulsaod. E osisiu el taem me ng betok a dirrek el uldasu el mle tuobed el kid a mlo ukel terung. Ak kmal remember er a chimo el taem e se er a debo er tia el tekoi er a shipping registry. Uaisei. E a restaurant er kau a mla er tia el bitang me ak kmal mlei me kede kadecheduch el kirel e se kuk mlo er chimam e kuk ngak a kuk kuleba er a House. Kmal mle beot a omesodel er a dosaod er ngii. Kmal di mlei, e klou a belkul tekoi. Me kede kmal di mlei me a se me tia kid mekerang, diak. Ng ngar er ngii a lawyer of the sea, tiang er a chelil. Tiang mekerang, tia kid. Me aika kid a teletelel a ureor el blo dechelebangel e mlo sebeched el kudmeklii me ng mlo llach, me tia kid el llach er chelecha el taem e dirrek el ta er a sisebellel a udoud el mei er a beluu er a Belau. Ng di ak mo mesaod aike el udelel e ng Mera el di eru el rak a medechel. E betok a soad el mengedmokl. Me kid tia el rurt, me ng dirrek el ua ia el kora mle bkais a chemerungel el rurt, me aki mla melechang a klemermurt. Le ng dimlak kim expect, ngak a dimlak expect el kmo a chetengakl el senator a mo smecher. E dirrek el kmal betok a urerel el ruruul. Me ng sei kid a kmal chad er tia el rurt. Me a uchul me aki mla melechang a ngklam, e me ngak a mei er tia el radio station er kau, a oliis er ngak el kmo ak ta er a recandidate el mo remurt, ak ta er tirke el teuang el candidate. E betok a ureor el ngar er a Olbiil er a Kelulau el ultab, me a betok a ikel durrutech er a ngar er a mong el dirk merael el lmuut el mrutech el mei er chelecha el taem. A bebil er ngii a mla tmaut a urerel, me a bebil er ngii a dirk ultab. E ngak a kmal mo bleketakl el uasei ng diak kusaod a betok el tekoi. Kmal sebechek el ngar er ngii aika kid el sesei el duch er ngak er a Olbiil, er a eight el Olbiil er a Kelulau me a nine me a 10, me a betok el ureor el durrutech, ak bong a kmal di mo olengeseu er tia el Olbiil er a Kelulau el mo omes e mengedmokl a ikel kmal ngii a ungil kedmekill er chelecha el taem, kmal di medechel a eru el rak el mo er a dersta me a dersta el chad er a beluu er a Belau. E chelecha kede kmal omelechesuar er a tekoi er a pandemic, e dirrek el omelechesuar er a tekoi er a kerruul el telkib el meringel. A kabelment a ungil e ng ngar er ngii a udoud el lolai er a grant me a aid me a bek el bedengel, e dirrek el ngar er ngii aika el local revenue me ng olengeseu er tia el amt. E dirrek el ngar er ngii aika el kuk siobai me dirrek te meringel, dirrek el ngar er ngii a incremental increase sel domes, a ngar er ngii a recovery. Ng di ng mekekokil. Me aika kid er chelechang a bo domtab e mo mengedmokl a ureor el omes el uasei ngera ikel kmal mo sobecheklii a dersta me a dersta el chad er a chelsel a beluu er a Belau. E sei a chad er ngak el mong, me ng diak kmei el omulak me a lechub e komeng. Ng diak kmei el kmal ouchais el kmo ngera mo uldesuek. Ak bong, ak kmal mo mengedmokl a ikel ureor e kmal di medechel a eru el rak. E a ngak a mlo omes er a status table er a Olbiil me ak ngilai a copy. Ak ngilai a status table er a House of Delegates, e ngilai a status table er a aika kid el Senate. Ng kmal betok a uldasu el mla tuobed. Ng kmal betok a ungil el uldasu me a omengedmeklel a ureor el mla tuobed. E ng di domes e ng mla soiseb er a urerel a dersta me a dersta el committee. Me ng ngar er ngii a bebil el mla mo llach. A bebil el se er a kumes e ng kmal ngar er ngii a ungil el ultebengel el uldasu. E ng di a debong e kede lmuut el osiich e mengedmokl aika kid el bebil er a uldasu. Me ngak a dirrek el ngar er ngii a betok el uldesuek el bong e ng soak el mo mengedmokl. El okiu tia el house to house er ngak me ak mla mesterir a rechad e kuk mla mo bebil er a uldasu. Ng kmal betok a kedmekill. E ng di mekerang a dongedmokl el omdasu el uasei chelecha el taem el de ngar er a chelsel me a beluu er a Belau a ngar er a recovery state er a tekoi er a pandemic. Ngera sebeched el mo kudmokl el mo er a derstang me a derstang me a dersta el chad el ngii a kmal mo beneficial. Me ng diak el ngar er ngii sel kora kmo el uasei ng kmal klou el chelebuul er kid er chelecha el taem. Ng di aika el dosaod a kmal di tekoi er a economy. Tekoi er a uldouch. Mekerang tia el klekangkodang er a tourism me ng lmuut el mekerokl, mekerang a rokui el tekoi a sebechel el mekiis e telkib el ngar er ngii a berkel a omengedmeklel a ureor el mo er a beluu, me ng telkib el ngar er ngii a excitement er a rechad er chelecha el taem. Ak di nguu sei kid e udele Joel nguu el mo er sei kid, e ng ua nguu el meskau. Me a kuk le ngar er ngii a ikel soam el kuk okerker er ngak e debong me mo okerker e kuk kensi. Ng diak, kmal mesaul e Basilius, ng di ngar er ngii a ke mle delegate er a state. Uaisei. Me ng ke medengelii el uasei ngera ngelsengesel me a klungiolel me a deruchellel a state er a kabelment er a Belau. Uaisei. Ulekum ke mengilt el mo senator, ngera omomdasu e ng sebechem el odersii a uldesuem el kirel el sobecheklii a state er a Belau? Individual states. Kmal mesulang. Tia el delegate er ngii. Uaisei, kmal mesulang e udele Joel. Tia kid a state government a di ua Olbiil er a Kelulau. Ng di ng state government el kuk di Olbiil er sei kid el beluu. Te ngar er ngii a re employees er ngii, ngar er ngii a rechad el oureor. Te ngar er ngii e te dirrek el provide a services el mo er a ikel beluu. A kot el important a udoud er a state a kirel el melemolem el diak el melemolem el mo er a state government e make sure el kmo a ikel rokui el llechul a national government el mo er tir er a tekoi er a minimum wage a mo loltaut e sebechir el lotaut. E kirel sel dedu minimum wage e ng obengkel a udoud el mo er a state. Me a state a sebechel el mo lotaut a ikei. E ng diak sel kmal mo tmuu er a chelsel a state el kuk ngar er ngii a governor me a ngar er ngii a rechad er a Olbiil el mesaod a ikei. Oi. Ngak er a se er a kuk delegate, ak mle delegate el omtechei er a beluak, ng di kede mirruul a tekoi er a national government. Uaisei, ng di Sel de delegate e ng blechoel, kau me ke dirrek el mle delegate. Ng ngar er ngii sel kerresel a rengud er a udoud el mo er a beluad. Me kede blechoel olengark e okoad el kmo a se ng tela el percent a kirel el mo er a belumam. E sel debo er a supplemental e kede blechoel kmo, at least e dongesecheklir e eim el tela el mo er a state, le mle soad a state el ngar er ngii a ududel el mengetmokl a ikel kuk ngerechelel, me a governor el oltaut e dirrek el ngar er ngii a salary el mo er a rebetok el chad. Ka me de kuk debo er a tekoi er a remekekerei el chad. Ngera sel kot el mle klisichel a Senator Akitaya, a le kusbech er a ngklel. A mle ileakl el senator el mechesang er a tekingir a Liut. Ak medengei el uase sei kid el telengtengil a klou el amt el mo er a youth er a Belau er chelecha el taem a siok er a delongeliu el teua. Ka mo osiik el uase, ka mo ouchais el uase ulekum ke mengilt. Ng ua ngera osengem el kirel a youth er a Belau? Er a tekoi er a sports, me a tekoi er a ngii di. Kmal mesaul e, kmal mera el ungil ker. Le ng mle ta er a tekoi el ngar er a chelsel tia el babilngek, ng di kngilbetik, ng diak bo kusaod er ngii. Le ng diak el ngerang, ua tia kid. A kot e se er a kuk kim ngar er a Olbiil, e kid a di uleldubech a tekoi er a youth. A tekoi er a klekool, PNOC, me ng sel lemei ka me kede oltobed er a budget el mo er tir. Kid a medengei el uase aika el tekoi er a youth me a er a chelsel a beluu er a Belau me a lechub e diak el di youth, me dirrek el mo er a rebebil er a rua tirka el smecher. Ng uase kid a, aika el rokui el kambung er a rebek el youth a ngar er ngii a mengeteklel. Me sel ngar er ngii a mengeteklel aika el youth, e kede oureor el obengterir. E kede oureor el obengterir, e kede oureor el obengterir, kmo uase ngera ikel lousbech, me ngera. A bo dengeltengat me kbo er tia el Olbiil er a kmo melemolem el support aike el rokui el tekoi er a youth. Engdi tia el Olbiil er a Kelulau a 12 a resenators er tir, e ak bong ak medechelir, e dirrek el ngar er ngii a redelegates el 16. Me kid a debong e doltobed a uldasu el kuk mo mengesuseu a uldesuir tirke el chad el kmal me doltobed. E kede mo olteredes er a chelsel aika el teblo el blai el osiik el kmo uasei, kede mo kadecheduch e mengecheluch el oltobed el mo er a. Ng kirel kmal ngar er ngii a ungil el rurebetel aika el rokui el tekoi. E ngak a kmal support er a youth, ng dirkak a di chimong er se er a dengar er a Olbiil er a Kelulau, e lak support er a udoud me a lechub e ng tekingir a youth el mlei. Kede mlo olmo a kau mondai el kmo uase me ngar er ngii a kolt er aika el PNOC, ng kora diak duesak, ng di kede di oumondai, ng di udoud a di merael. Me a ngeso me ng di merael. A kumdasu e, a bo kngeltengat me kngasech el mo er tia el senator e bo kureor el obengterir tirka el bek el bedengir a organizers er tia el tekoi er a youth. Ak kmal mo oureor el obengterir e mo omes aike el ngii a needs er tir. Me aike el sorir el mengetmokl. E aki mo kadecheduch el kmo uase mekerang aki bo moltaut. Engdi sei kid a cheldecheduch, sebechek el nguu el medeklii, e ng diak promise. Aika el tekoi er a chelsel Olbiil er a Kelulau a ng kid el rokui el mo meruul. Ng di kmal mo olengeseu e mo oltaut a tekoi er a youth. Me aike el ngelsuir me a tekingir el mei el olengit el kmo uase ng sebeched el mekerang, aikei a bo do support. Le ngak a oumerang el uase a re youth a kired el mengesuseu er tir, kired el olterau er tir, kired el mengitakl e activity me ng ngar er ngii, me ng sebechel mekerokl tia el youth el mo omdasu el kmo uasei, ngera kmal kedmekill me a kedmekill. Ng diak el di el tekoi er a klekool. Tia el youth a di basically ng diak el di el tekoi. A re youth me a tekoi er a klekool a uchul, kede oldak er a rechad. E a doldak er a rechad e kede oldak er tir, e kirel ngar er ngii se kmo kede oldak er tir e obeteterir el mo. E me kede ngar er ngii a omerael el dokiu tiang. Aikei kid a vision el kired el kmal mo oltirakl e omes, e mocha oltobed a udoud el support e mengesuseu aika el tekoi er a youth me lobengterir tirkei kid el mengeteklel aika el youth me a programs. Se er a lomuchel a urerel a PPUC el mei er chelechang. Yes. Ta er a kot el berraod el chelungel er ngii a rechad er a board me a rechad er a PPUC er chelecha el taem a beluulechad a merael el mo takai. E ng ngar er ngii a alternate energy el lorurt er ngii a government er chelecha el ulekum ke mengilt el mo senator. Ngera uldesuem el kirel tia el ureor er a PPUC me a medengei el uasei ng diak el sebeched el di mo lochotii a uldesued, ng di ngera osengem el kirel a PPUC el kirir a rechad er a Belau me ng diak lorael a klengar er kid el bo dekedeb er ngii. I see. Sei kid a kora di kerik. Kmal mesulang e Senator e tilechang a Udrei Joel. Tilechang a ta er a ikel ureor el meketeketang er a doruul er ngii el kmal merang. Tia el PPUC me tia el tekoi er a renewable energy el ngar er ngii a omengetmeklel er chelechang. Tiang a basically a mle tilobed el uldasu er a tekoi er sel energy symposium el mla er ngii er a 9th el Olbiil er a Kelulau, el mla er ngii er a Ngchemai. E kid a ulemes er sei kid el uase me ng kuk mle ator a se a Olbiil er sel taem, me a mengeteklel Olbiil er sel taem, me a uase me kede mekerang e sikii a chad el mei, le ng diak a ududel a beluu er a Belau el rullii. Te ua techang a sebeched el ngoititerir el mei, e kede ngosuterir el kudmokl aika el tekoi er a solar. Me le sebechel el kudmeklii e operate er ngii, maintain er ngii. Me le sebechel ngar er ngii a lengasech a cheral a cheluch er a dengki, e a rechad er a Belau a diak el sal kmal mo feel er sel. Ng sei a teletelel tia el tekoi er a dengki, e kmeed el osisiu el teletael ngii me a ngar er ngii tia el chelechang. Ng di kurrenges e te kuk ngodech el kombalii a mla milmeruul er ngii. Me a moktek er a idea er a tekoi er a renewable energy a kirel melemolem. E a lolemolem e ng okiu sei kid el moktek el ngii a uase me ng mo ngar er ngii el mengesebechakl er a beluu er a Belau me ng in case a beluu er a Belau a chemasech a cheral a cheluch er ngii, le kid tia el omes er ngii el mengesngasech el mo lmuut er a chelecha me kuk. E ng diak el sal kmal mo obdingel a rechad er a beluu er a Belau el mo harau er a cheral a cheluch. Sei uai a leverage el mo telkael er a cheral a fuel price a lorael el mo er bab e sei a help. Osisiu el taem e ng dirrek el help er a PPUC me aika el mesil el rokui el olab el generators a diak el di lorael in 24 hours el rokui. Mo sebechel ngar er ngii a downtime er ngii. Diak lobuu a rengul. Diak lobuu a rengul. Mo sebechel ngar er ngii a maintenance, e dirrek el mo sebechir. Me a uldasu a uase, me a lsekum tia el tekoi er a energy e merael mo ungil, e ng sebechel a PPUC el kuk mo less a cost er ngii er a tekoi er a cheral a cheluch, me a tekoi er a maintenance, me ng diak lolengasech aika el fuel price a diak el bo lengasech, me a osisiu el taem e sel dedu el uaseng, e ng administrative cost el kid a harau er ngii er chelecha el taem el sel a 15 cents er chelecha el taem. Sei kid el administrative cost, sei a blechoel every 7 years e te omes er ngii me er ngii. Ng di sei a uai a le fix. Kid er chelecha el taem a di harau er sel fuel price. Sei a mo dechelel ngike el fuel cost. Me a uchul a cheral a dengki mo er bab e mei. Ak melemolem el ngar sei kid el uldasu e melemolem el uaseng sebechel. E tia el tekoi er a dengki basically ng mlo er ngii a omesubel. A mera el kmal mle buchelel tiang, a kerek er a decherong er sel ngar er a energy office e ka medengei. Me aki mlo mengususeu er ngii, meruul er sel roadmap e miruul a study. E sel study el mlei a miruul a study el omengetmeklel a tul tekoi el sel er a tekoi er a dengki el mo olengeseu er a beluu er a Belau. Tekoi er a eolt, milnga data er a beluu er a Belau el rokir, me a tekoi er a sils, me aika kid el basio el omekedechor aika el, aika a available, el sustainable el basio el telemakl aika er ngii, e ng sebechel el otukur tia el ureor. A di issue er ngii er chelechang a domes er ngii, a domes er a fuel price e ng diak lorael el meriou. Diak el sebechel. Diak el sebechel. Ng telkib el mera el mo, kede mo ngeltengat a lsekum ng meriou. Me chelechang kired el melemolem el ngar sei kid el kmo el uase me ngera next el option. Kede melemolem el ngar tia, e mekedmokl e kuk tesang, le mla mo tekoi. Uaisei. Me kede sang el mla mo tekoi, e a PPUC er chelecha el taem a dirrek el dirk ngiluu a grant er a JICA, el 20 million el me upgrade aika el rokui el line system er kid. Me tia el rokui, aika el rokui el di kar a dengki basira me te mo upgrade. Le ngar er ngii a 2 million el line loss. El diak el accounted for me ng sei a loss er a, almost 2 million. A loss er a dengki bur kid er a cheluch. Me chelecha te mo upgrade er tia el line system, me upgrade er ngii el mo ungil, me a rua torrents me te upgrade. El mo sebechel tia el dengki er kid el mo otukur tia el ika kid el tekoi er a dengki el mo omuchel. Le chelecha el taem, ng diak el. Me ng meringel a ureor el ngar er ngii a PPUC ngiluu a grant, e JICA kirir el study, e provide er kid a grant er a additional 20 million. E kede ngeltengat el betok a resechelid el olengeseu er kid er aika el betok el ureor. Sel ta er a kot el klou el tekoi er a chelecha el taem el chelebangel Belau, tekoi er a pension plan me a tekoi er a Social Security. E tia diak lulemuchel er a elii. Se er a omechad er a Olbiil er a Kelulau el mei er chelechang, e aika kid el teblo el, kldei el teblo el meklou el tekoi el mesiou er a remechuodel er a beluu er a Belau. A kora lorecher er chelecha el taem. Olsung ke soiseb er a Olbiil er a Kelulau. Ngera osengem el kirel aika kid, Social Security me a pension plan? Kmal mera el. Ak ulemes aika el betok el talk show er kau, e kau a ngilteterir a rechad er a Social Security, me te kuk odered er a ikel. Uaisei. E dirrek el kuk, me di debo de bleketakl. Ngak a oumerang el uase ng diak el sebeched el stop a ngeso el mo er a Social Security me a pension plan. Ng mla ngar er ngii a kulemes a ikel sel status table, e ng ngar er ngii a mla mo llach el tekoi er a Social Security, el tekoi er a retirement me sel age. El a chad er chelechang a lebo el retire er a 60, e ng di one el choose. Ke 60, ke mo 60, ke mo 62, ke mo 65. I see. Ng di one el choice a lebeskau. E sei kid a ngar er ngii el retirement er chelechang. E mla mo llach. A kuk te nguu el mo er a teletelel a udoud me a teletelel. Aika medengei ngak a mla er ngii er a 8 el Olbiil. Tiang a lulemuchel el udoud er a COLA a mle uldimukl a tekoi er a Social Security el mlo er a rechad. El mle 50 dollar el di mle separate el check el luleltobed er ngii a administration er sel taem. Administration er a Johnson Toribiong. Lolengeseu er a. Lolengeseu er a rechad. El Olbiil, ng ududel Olbiil el loltobed er ngii, el ududel a Congress er a beluu er a Belau el loltobed er ngii. Le mle ungil a keisai me betok a udoud. Kmal mle ungil, me ng dimlak longesang er a rechad er a Social Security, dimlak longesang er a llechul a Social Security, me a dimlak a mondelengel a rechad er a Social Security, di ultebedii el obengkel a check er tir er a Social Security, ng mistake. Engdi dimlak ngar er a chelsel er tia el beches el kuk mlo tekoi, engdi sel dorrenges. E ngak a kmal mo bleketakl. A dorrenges er tia el cheldecheduch, e a mera er ngii, ng dimlak a ungil el cheldecheduch er a chelsel Olbiil me a rechad er a Social Security. Techauanai. Techauanai. Me ngak a diak blame er a Olbiil, me a diak blame er a. Alta ng ngar er ngii a berrotel el kuk diak dodengei, e ng di kede mla mesaod er ngii, ng di mlo sebechek el kuk rongesii a ta er a chad er a Olbiil el le kuleker er ngii. Me ngera kmal issue er tiang. A Social Security a oltirakl a llecherir me a regulation er tir, e omdasu er a fiduciary responsibility er tir, me ng diak el mo tutakl er a llach. Ongerung a Olbiil er a Kelulau a ltebedii a llach el kmo el uase after tia el cut off date, ng di mo kemiu el oltobed er a udoud el melai er ngii er sel ududir el ngar er a money market. Me ak mlo oker er tir el kmo ngera uchul me kom rirellii el uaisei. E kmal mlo bleketakl el uasei, a moktek er tia el udoud er a money market a omtechei er kid sel debo er a rainy day. Mo er a chelebuul sils el ua chelechang. Me te kmo el uasei chelecha el taem el ngar er a chelebuul e ng kired el ousbech er ngii. Me aike kid a cheldecheduch el tir a kuk di tir el mesaod, me a SS a kuk di tir el mesaod, ng di tiang a dimlak a lebo el keld. Mle kirel mo kedengchokl e oterekeklii, e mdesuii el mo tekoi, e omakes el rokui el mo er ngii. Sei a kumes er ngii ng kngtil sei. Ng di ngak a bo er a Olbiil, ak mo melemolem, make sure ak mo oldubech e support aike el rokui. A lsekum kede olengasech er a minimum wage, tirka el milengiis a chidong er a mdiak dolengasech a ududir. Le tirka dirrek, ia dang, le tirka, a lsekum te receive a udoud er a bek el rak, ng tia payroll, ng di ua ia payroll er tirka el mo loureor every 2 weeks. Tirka a mla maukil el uchul me kede. El a kora di lease me kale di kluut el oker. Ngar er ngii a chimo er a llach el kmal ultab er a Olbiil er a Kelulau. Okay, kabo. A government a mla nguu a pay raise er a minimum wage. Uai, uaisei. Di private sector el rokui a dirkak. Uaisei. Ngera osengem el kirel sei? Oh, a minimum wage a udelei Joel, ng ta el chad a diak el soal a ngar er ngii. Me de bo de bleket, ng ta el chad a diak el soal a ngar er ngii. Engdi a kumdasu e ng kau a mla er a politics, me ngak a mla er a politics, e kede mle denguu. Tia el Olbiil er a Kelulau a rebetok a remongol a idung el oltuu, me a rebetok a remongol a idung el oltuu. Me sei kid a politics er a chelsel a beluu. Oi, te locha mera el omes er ngii el uaisei kid, engdi ak dirrek el diak kultuub er a Olbiil me a diak kultuub er a ngii el di el chad. Ng di lsekum kede mo er a ngar er ngii, e ng kirel mekedmokl a ngar er ngii fairly el mo er a rokui el chad. A re senior citizens. Me a re senior citizens, mo lmuut er a rechad el oureor er chelechang. Tia el tekoi er a senior citizens, uai, kemiu a mla retire, mo omesuk. Ng di kemam el kuk mera el mo mesuk er ngii, a diak ki modengei el kmo uase mo klebechel a ududam a dang diak. Engdi a mera er ngii a, ak kmal oltirakl er a constitution. E ak medengelii a constitution er kid. A lsekum kede meruul a llach er a Olbiil er a Kelulau, e ng equally fair el mo er a rokui el chad. Not by color, not by race. Mo er a rokui el chad. Me a lsekum kede kuk di ulemdasu er a kabelment el ngar er sel favoritism el kmo uasei, oi, kede mengeluiu er a rechad er a Belau, ng di ungil. Oi. Ng di ngoi ngera el taem e kede kuk mo mesaod aika el ngar er ngii el mo er a rebebil er a rechad. Sei, e di medechel a eru el rak. E ng diak a chad el soal a ngar el 10 cents me a 5 el cents, me ng di ngar er ngii. Me a le chimo el penny me ng ngar er ngii. E a bai di dilu el uasei ng diak a udoud, ng di bo el 5 cents a rechad e douchais el kmo el uasei ng mera el kede ngar er a chelebuul, pandemic a uchul, ng beluu el chad el ngar er a pandemic. Kid a melai. Me ng di ungil. Ia, me ng di ungil. Di at least el bla er ngii a ngar er ngii. Ng diak el belkul a kmo ng 75 cents and 25 cents. Ng diak, di mle 5 el cents. El chelecha el mo 2 years from now, 5 el cents. 25 el cents. Across the board. A kumdasu e Lentcer e ng, aki a kora mle kerik. Kerik el mesuub er a kabelment er kid, me aki a kumdasu e ng meklou a belkul. Kmal meklou a belkul. El tekoi el kirir a, diak di el kirel a rekesai, ng kirir a rubdois. Kid el rokui el tia el bongeled a tekoi er a dengki, me a tekoi er a udoud, me a tekoi er a ngar er ngii, me a tabesul. Me ng ak kora mla mo merek a kerik, ka me bai kuk ng kora mengedecheduch er a rechad er a Belau. Er a ngera uchul me ng bo ksengkio er a 13 el kebesengil a buil, ak bo sengkio er a number 2, Lentcer Basilius. Kmal mesulang. Udele Joel, ng ua tia kid, ngak a ua ikel dulsaod er a uchei. Ngak el Lentcer Basilius a mle loliis er ngak el mo remurt el mo senator. El ta er tirke kid el teuang el senator el mo remurt. Me a uchei er a bo kusaod er ngak e me cut er tirka el bebil a kimdak el remurt. Tir el rokui el kmal di ungil chad. Ngar er ngii a Ann Klass, ngar er ngii a Jackson Henry, ngar er ngii a Mudelong Salvador Tellames, me ngak. Kemam el rokui el di semeriar. E kemam el rokui el di ngar er ngii a uldesuam el mo remurt. Di ngak a uchul me ak mle olterau er ngak a uasei ng ngar er ngii a sesei el klaumedengei er ngak er a chelsel tia el Olbiil er a Kelulau. Me ng ngar er ngii a ureor el kim merrutech el dirk ultab. E dirrek el ngar er ngii a ureor el kim merrutech el ngii a merael el cheldecheduch er chelecha el taem. Me ngak a kbong e ng soak el mong el mo omes e mo olengeseu er a lobengterir tirka el 13 el senators. E dirrek el mo obengterir a re House of Delegates el mo omes a ikel kmal ngii a kedmekill er chelecha el kmal di eru el rak. E dirrek el betok a uldesuek el dirrek el soak el mo oltobed. Ng di ng diak promise el kmo mo tekoi me a lechub e ng diak. A important er ngii a uasei ngera ikel kmal mo kedmekill el mo er a derstang, me a derstang el chad er chelechang. El tir a mo ngar er ngii a benefit el ngai. El tekoi er a llach el mo sobecheklii a delengcheklel, me a lechub e ng mo sobecheklii a kuk mo ngerang, mo sobecheklii a hospital, mo sobecheklii a tekoi er a udoud, mo sobecheklii a tekoi er a SS. Ngii el rokui. A kbong e ng kede oldubech a ikakid el uldasu. A bo dengeltengat me dngasech, e a ikakid el uldasu el ngii a kmal mo ruebet el mo er a dersta me a dersta el chad. Aikei a kmal bo kuldubech. E mo mengedmokl. E dirrek el betok a uldesuek el mo kultobed. Me a kmo otobed e dirrek el mo mengesekes el obengterir tirka el betok el senators me a re delegates. E de sal kmo mo tekoi ng diak. Engdi omengull me a odanges a mo er tirka el remurt, er kemam el rokui el remurt, me a rechad er a beluu er a Belau el rokui. El tia el kais a meruul el sengkio el mera el mei el mo omtechei er a, el mo er sel kingall el ngii a chetengakl el Senator Akitaya a mle dengchokl er ngii. A uchul me se er a omomes er ngak e Oraidung, ak kora mle kekokak el mekiis el remurt. Ak ta er a mle declare. Di kora mle kekokak el mekiis el ng diak el ngerang a omengull er ngak el mo er ngka el chad el kmal dirrek el bereked er a bedengek, e dirrek a bechil me ng dirrek el kmal bereked er a bedengek, me ak kora ulebangkangkel ngka el omerael. A uchul me ak mlo meringel el omais a obliil el oldingel er a rechad e oliis er ngak e kuk mo ngar sel uldesuek. Me ng chetengakl a mo er a dibus er a delongeled el chetengakl el Senator Akitaya. E dirrek el chetengakl a mo er kemam el rokui el remurt. Le tia el rurt a diak el beot el rurt, e kedeb el taem e osisiu el taem e ng di medechel a eru el rak. Ng sel klemeriarreng er ngak me a ureor er a Olbiil me tia el kesel ngak el soak el mengesuseu e mengedmokl e omes er a rechad e osiik a ungil el mo er a rechad. Ak kmal rirellak el mo loliangklek. E dirrek el betok el ureor el dirrek el lurutech ngka el chetengakl el senator er se er a kim ngar er a House el tekoi er a dengki me a tekoi er a communications me a ngerang. A dirrek el betok er ngii a dirrek el tab el dirrek el kmal rulemelakl el mo melakl. Me ak bong ak kmal mo omes e mengedmokl Aike el kmal ungil kedmekill. El ngii a kmal ungil, a kmal kirel kedmekill el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Me a le uaisei e kom kmal mesulang e Udelei Joel Toribiong, e a Rubak el Dios bo lomekngeltengat er kau me ngak, me a rechad er a beluu er a Belau el rokui. E dirrek el omekngeltengat er kemam el rokui el remurt. Diak, kmal mesaul e. A Lentcer Basilius, three terms el delegate er a beluu er a Melekeok. E ngka Basilius e ng ousbech er a Basilius e ng di, ak kuk di telkib el di ngka ngelekel a former congressman e senator er a beluu er a Belau, Polycarp Basilius. Me ng tia el ki moruul er ngii a ki omdasu el uasei ng klou a belkul el mo er a rokui el chad er a Belau el dengchokl er a rekeblirir e ke mla mo oldingel er tir e ng di a kumdasu el uasei tia kid el cheldecheduch el merael a ngar er ngii a ikel meklou a belkul el tekoi er a kabelment er a Belau el kemam a kuk rechad er tia el simbung a kitii temel el mei e oker. Uaisei. Me aike mle ngar er a uldesuek el uasei ng meklou a belkul el tekoi er a rechad er a Belau me kemiu el orrenges. A kumdasu e kom rirengesii a melemalt e bleketakl el osengel a Basilius el kirel a sengkio er a Belau el rokir. Tia el mera el mei el 13 el kebesengil er chelecha el ongeteruich me a ongeru el buil. A Basilius a number 2, Lentcer Basilius. E a rechad er a Belau el rokui a kmal klou a techellir el mimokl el mo ochotii a uldesuir. E sei a kumdasu el ng klungioled a rechad er a Belau el ungil el orrenges, e ungil meketakl a tekoi, a bo desengkio er a chad el mo omtechei er kid er a chelecha el mei el 13 el kebesengil a buil, ongeteruich me a ongeru el buil, el eru el rak. Kom kmal mesaul el rokui, e tia TMC, e kureng a sulem el mo sebechem el ousbech er kemam. Uaisei, kmal mesaul. E a klengeltengat el eko er kid el rokui, me a sengkio er kid bo lemelemalt. Kmal mesulang. Kmal mesaul, thank you.